atann, atann koi, mé la fine komansé, nou, la. Ah oui, oui, fé o gars. Oui. Koman i lé ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Alor, konmsa, zot la ni shant in ti pé avèk nou, zot la ni prézant in ti pé zot dernié morso konmsa shé nou. Ba, nou la ni fé in ti prestasion, nou di, bon, dopi la covid la komansé, konm lavé pa tro gran shoz, nou osi nou pa tro antréné, pa tro zoué. Ah ouais. Bin, nou profit lokazion, sa, ma apèl aou, ma domann aou in ti pasaz pou nou, ouais, pou oir ke nou lé toujour la. Ah ouais, ke i égzis ankor. Ouais, ki égzis ankor. Sa, sé pa in morso, sa, ke j'existe encore, la. Sé in morso an Frans, sa, ba. Sé in morso, mé hein, sé in morso an Frans, sa, non ? Ankor, ouais. Hein. Métro, shanson métro, sa. Ouais, shanson métro, sa, bin, hein, Féoga, toujour le group Féoga mèm, oubien sé in shanj de non antretan ? Non, non, toujour Féoga. Toujour Féoga mèm. Alor, toujour séga. Toujour séga. In ti pé de reggae osi, ma vi. É kan ou voi moun la Petite France, ou voi le shemin Féoga mèm. Mi koné shemin Féoga, Petite France. Féoga, la fine konstrui la kaz la-o. Bin, mi fé la kaz la-o, shemin Féoga. Ma pans aou dernièrman. Non, mé sé toujour Féoga mèm, i shanj pa, Féoga mèm. Hein, lé bon, alor. Ok, la, sa fé troi ti morso pou nou. Ouais. Hein, kat ti morso ke nou nora lokazion de voir dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste, ou koné, hein. Ouais, nou sra kontan. Zot lé dé zartis, mi sa koz in ti pé avèk tout lé zartis, moin, la, se soir, ou koné. Oui, oui, oui. Parske mèm kan lé mizisien, gitaris, basis, batèr, tout lé artis. Ou lé, ouais, ou lé. Mé la, mi sa rès in ti kou avèk ou, moin, la, avan. Oui. Mintnan, ankor 30 minit, 30 segonn pou pas èk ou. Oui. Pa 30 minit, 30 segonn. Anvoyé, anvoyé. Anvoyé. Ouais. Mé bon, hein. Ouais. Alor, di amoin in ti pé, kosa ou la fé dopi le tan nou la pa vi aou la ? Ba, dopi ou pa vi amoin, ba, nou, si nou té antrèn pa tro tro, tanzantan, té bèz in ti zafèr ant nou, mé pa bokou, piske, ou koné, avèk la kriz ke la pasé isi laba, épi, bon, na dé mizisien, té pa tro posib de, lavé pa tro disponibilité de vni osi. Ah ouais. Sa fé ke nou la, na fé konm la, moin la rod dé gars pou ni. Nou la éséy fé in ti formasion ant nou, nou la ni, mé sé toujour le gars Féoga, na dé dan lé, konm na dé la pa gingn ni. Hein, hein. É la shantèz osi pa gingn ni, moin la ranplas par sèt, ouais, ouais, nou va alé talèr, ouais, hein. Bin, sa fé ke, bin, nou la fé, nou la mont in posib pou gingn ni isi. Moin lé bien kontan ke ou la resoi anou. Bien sir. Bin, dan lé bone kondision. Mèm an périod politik. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, moin la konpri. Oui, moin la konpri koman i fonksionn. Ouais. Hein, bin, mizik, sé mizik, politik, sé politik. Oui, mé défoi, i pé mélanz in ti pé ant lé dé, mé défoi, i fé pa bon ménaz. I fé pa bon ménaz. Bin, ou koné, mizik, sé mizik. Lès azot fé zot zafèr. Ouais. Banna i bien fé zot zafèr. Ah, banna lé fé pou sa. Lé fé pou sa. É la mizik osi, lé fé pou sa. Oui. Hein, lé bon. In ti morso, promié morso ke sa fé pou nou. Sé koman i apèl ? Promié morso, le promié i apèl Sa nou la fé in sèl santiman. In sèl santiman. Ouais. Sé in morso lé vié, sa, na lontan, sa ? Sé in morso, nou na déza klip avèk ou, sa. Nou na déza klip, ouais. Nou na déza klip isi, ouais. Mé bon, alor, ok, alor. Morso la, té in morso, lété fé avan, mé apré ke nou la fé le klip, nou la refé le morso. Hein, hein. É donk, la, nou la rejoué si le vèrsion dézièm, alor. Avèk dot pèrsone a l'intérieur, donk, i shanj in ti pé la koulèr. Ouais, la shanj in ti pé, ouais. I shanj in ti pé la koulèr. Ouais. Mé bon, alor, Richard ki lété a la réji laba, la di amoin konmsa ke tout lé bon. Ah, ouais, té antann azot bien. Sé bien, sé bien. Voilà. É nou sava alor ? Ouais. Alé, alon. Lé bon ? Alon. Nou artrouv apré ? Lé bon, ok. Lé bon. Mon kèr in sèl santiman, la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, kafrine mi èm aou vréman. Ah non ! Konmsa. Dopi lontan mi atann, kalmeman, ton rogar i poz dési moin. Mi vé k'in zour mi aprann, trankilman, ke ton kèr i vé amoin. An lévan tou lé matin, mi rapèl dan mon rèv, ou lété èk moin. Mi près lé zour té ariv anfin, pou moin tenir ton min. Si pou nou émé, nou va émé, nou va émé. Si pou nou marié, nou va marié, oui, nou va marié. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, chéri, mi èm aou vréman. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Alé! Krin pa, non, inkièt pa. Pou ou, moin va zér mon mision. Konsol aou dann malizé, si le van lé for, i pé shaviré, ma port aou mon atansion. Krin pa, non, inkièt pa. Mon santiman lé an béton. Mi vé donn tout mon émosion. Mon kèr i shant, ékout lo son. Si pou nou émé, nou va émé, nou va émé. Si pou nou marié, nou va marié, oui, nou va marié. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Mon kèr in sèl santiman, lé la pou ou dopi lontan. Ou lé mon sèl rézon, shéri, mi èm aou vréman. Koman i lé ? Basis. Ah, ou basis alor ? Oui. Se group-la, koman i apèl se group-la ? Féoga. Féoga, hein, dakor. Alor, na lontan ou basis laba, ou ? Ah, dopi Féoga i égzis. Dopi Féoga, konbien d'ané ? Ah, nou dépas 20 an. 20 an ? 20 an, lé zot laba, la ? Ouais. Ou la pa zoué ayèr, ou la zoué ke Féoga ? Non, moin la zoué ke group Safari. Group Safari, ah, ouais, ouais, le group Safari, hein. Séga mèm, alor ? Safari, Alambic. Ouais, mé bon, ok, alor. Mé bon, an tou ka, mèrsi bien, nou va artrouv talèr. Ouais. Sé bon ? Sé bon. Ok, alor. Mèrsi. Bin alor, batèr. Oui, bonjour. Koman sa va ? Lé la, ou mèm ? Hein, Féoga mèm ? Oui, Féoga mèm. Féoga mèm. Bah, ou pa lontan, non ? Parske Féoga na 20 an, sa, non ? Pa lontan. Hein, konbien d'tan ou lé laba ? 2 an, kan mèm. 2 an laba, alor. Koman sa sé ou lé devenu batèr konmsa, ou ? Bin, dopi pti, mi lé pasioné par la mizik. Ou la di fé mèt dézord dan la kaz, té bat tout zafèr té trèn. Ah oui. Sou mon kantol, marmit, tout zafèr. Momon, ou lavé di mal avèk ou, non ? Ah oui. Fé in ti koukou momon, non ? Ah, koukou momon. Voilà, voilà. Alor, batèr shé group Féoga, hein ? Avèk Sens Unique. Avèk Sens Unique osi ? Ah, avèk, ah, bin, lé gayar laba, alor. Ouais. Hein, donk, ou la sort in bon pé, ou la parti fé in pé de konsèr é tousa. Oui, partou. Hein, partou, alor, hein. Ou néna in mizik dan lekèl ou métriz le mié, séga, reggae ? Non, mé lé polivalan, mi zoué tout, jazz, séga, blues, in pé tout. Ah ouais. Mé ou néna in formasion koman ? Bin, dopi 5 an, néna kamarad la aprann amoin. Ouais. É apré, mi parti konsèrvatoir. Ah, konsèrvatoir. Ouais. Hein, é konsèrvatoir, laba, ou aprann in ti pé tout. I paré k'i égzis in partision pou zoué de la batri, lé vré sa ? Oui. Hein, mé lé pa adapté o séga. I pé avoir, mé sé in pé difisil, in pé difisil, suiv in partision épi apré, machin. Ou mèt in partision, si out basis a koté ou, non ? Ah oui. Anba, mi sort oir ta la, hein. Anfin, mi sort oir ta, si, si, mi sort oir li ta la, bin, ouais, ouais. Le basis la, hein. Lé vré ke le basis, sé le batèr, sé vréman le binôme de l'orchestre. Ouais, sé le groove, ouais. Sé le groove. Sé le groove, ouais. Lé dé. Ouais. Hein, mèm si zot i ékout pa la shantèz ou le shantèr, lé pa grav, zot dé, sé... Si, i pé ékouté, mé le groove, la bas èk batri. Èk bas, èk batri. Ouais. Piano, gitar, ékout pa sa, ouais. Si, i ékout, mé la bas, batri. La, ou la pé dir amoin. Mé rienk zot dé avèk le basis é la batri, zot i gingn fé in morso. I pé fèr, mé fo gitar é piano, koi. Ouais, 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 lé bon, alor, ok. Hein, é dan le group Feoga, la, dopi k'ou lé laba, la, banna i fé du séga. Oui, zot i fé séga, in ti pé reggae, reggae osi, hein. Mé out domèn de prédilection, mi diré, sé koi ? Séga. Ah, sa la anrasiné an ou, sa, non ? Ouais, anrasiné mèm, sa. Hein, sa, dopi tan pti, kan, promié foi ou la bat sur dé mok an tol, sété séga ? Mé le promié morso ma fé, séga, du kou, séga mèm. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Lé bon, nou artrouv in instan, la. Nou artrouv. Bon, dan in morso tout de suite, la, alor. Lé bon ? Lé bon. Mi koné pi koman i apèl le morso, mé nou va konèt. Lé bon, nou va dir de tout fason. Ok. Mon madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Mon madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné. Bat sa bien, èl i tourn sa bien, i pétri sa bien, fanm la li néna la min. Ali bat sa bien, èl i tourn sa bien. Di amoin kan lé bon, omoin gout ton bonbon, sa lé bon, sa lé bon. Ton bonbon, bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné, ah non, matant. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné. Ali mèt la poz, pou li zèr la doz. Li èm lo gro doz, pa bezoin la mok li goz. Oh madam, pa bezoin shagrin, talèr va trouv in malin. Pou li fé kopin, kopin, pou li di li la fin, sa lé bon, sa lé bon. Ton bonbon, bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Son ti gou sikré salé, la mi sa bien aprésié. Oh madam lé bon, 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 bien bon ton bonbon. Na konm in gou de pa asé, mi vé dézièm tourné, alé. Hop, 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 hop. Tourné, tourné, tourné. Ah non, matant. Bon, bon, madam la. Gro plan, hein. Non, pa gro plan, fé pa gro plan si ou... Non, mé tro pré la. Hein, tro pré la ? Non, mé inkièt pa, ou lé pa tro... Non, mé apré, figir tro ron. Apré, figir ron. Eh bin, nou tout néna in pé figir ron koméla. Bin, parske nou viv dan in monn ousa la figir lé ron. Ok. Ouais. Ou va pa antrin... Imazine in figir karé oubien in figir an triang. Ou mèt pa sa, hein ? Non, pa ditou, ditou. Ok. Alor, nou avèk ki, nou, la ? Alors, moi, c'est Maëva. Oui. Donc, ma ni ranplas Natacha. Ouais. La u in ti anpèshman pou vnir isi. É donk, Arsène Gallet, ba, li tonm mon parin. Donk, kom moin, mi shant in ti pé dopi kèlk zané, mé an fami, pa an dirèk. Donk, du kou, la, pou moin, sété la promièr foi. Pou la promièr foi k'ou shant avèk le group Feoga ? Voilà. Mé non, pa vré. Si. Si ? Hein, é, mé ou la antrèn in ti pé avan, alor ? Bin, mi antrèn shé moin, mé avèk zot, ma pa u le tan de répété. Du tout, du tout, du tout. Bin, kom moin, mi sort Tampon, é zot, zot i antrèn Guillaume. Ah, la rout lé loin. Donk, sa fé ke, voilà, sé la rout. Ah, dakor. Mé ou la touzour shant in ti pé de tanzantan, non ? Oui, in ti pé de séga, an fami. Ouais, ouais. Kan néna in ti soiré. Ouais, ouais. Voilà. Mé ouais, di amoin, néna in afèr ou yèm pa. Le rock ? Ah. Ba, apré, sa, sété le morso ke na pa tro de kèr dedan pou moin. Ouais, ouais, ouais. Donk, sé pou sa, ma pa shanté. Mé la, ou la fé le kèr dan tout sak banna la fé, ke nou la vi dopi talèr. Mé ou na osi dé morso k'ou la shanté. Kom la, in morso ou la shanté, ou sa shanté tout de suit, la. Sé koi se morso-la ? Ah, Inkièt pa. Hein. Mé sa, sé in ti morso in fanm, hein, avèk son boug. Du kou, néna dé ti zistoir lalkol, tousa, ménaz. Donk, i fé in ti pé miz an sèn dan le shanson. Ah, dakor. In istoir de la vi, koi. Oui, voilà. Hein, ouais, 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 ouais. É sa, sé in morso té ékri par ki, sa ? Par le group Feoga mèm, oubien ? Oui, sa té ékri par Arsène Gallet. Arsène Gallet, hein. Arsène, tout zafèr i ékri, li. Voilà, i éséy, du moin. Bin, ouais. Mé boug-la lé galé, sa, moin. Nou plézant, nou plézant, nou plézant, la. Mé sa lès aou alé shanté in instan, la, tout de suit, la, hein. Ok. Parske, é ou pans revenir in ti pé dan le group konmsa, ou pans fé parti in ti pé plis, avoir in ti pé plis de prézans dan se group-la, Feoga, parske Feoga na plis de 20 an, la, hein. Ouais, na plis de 20 an. Ah ouais. Moin, lé résan, mé apré, poukoi pa, a lokazion, si la bezoin. Si la bezoin. Voilà. Bon, apèl aou. Apèl amoin. Lé bon, apèl amoin, mi atann aou, sa sé moin ki di sa dan mon pub, ou koné pa ou non ? Ah, mi vèy pa tro, sé momon lé fan de ou. Ah, ou momon ? Bin. Ah, bin, nou la profité pou fé in ti koukou a momon. Salut, momon. Lé bon, ok. Alor, papa osi ? Non, papa pa tro, mé mi di ali koukou kanmèm. Ah bon, dakor. Ou la vi koman ou tradui papa ? Ou la vi kosa sa di aou domin, la ? Eskiz amoin, pa fé ésprè. Mé la, sa va alé shanté, alor. Lé bon, mèrsi. Le morso i apèl koman ? Inkièt pa. Inkièt pa, donk in morso, in séga. Voilà, in séga. In séga, hein, avèk le group Feoga. Oui. Lé bon ? Lé bon. Ok, alé, nou artrouv alor. Lé bon. Tout la zourné ti sa bat kavé dan loto. Ti pas dan tan sou pié mang avèk kamarad. Lotisman, in zour ta gingn dézagréman. Kom lotisman, in zour ta gingn dézagréman. Kom di le kaz, mon bèl-fi atrap pa la kor. Fo pa oublié demoun i atrap pa la lang. Di amoin in pé kou ki vé dir se kou d'siflèt. Si la po dé dat, sa fwa ke ti tann sa pa. Soi-dizan té dap dan nout karo may. Regard talèr, la sézon dé pli la fini. Zèb la fine anfléri, la ti di amoin inkièt pa. Soi-dizan té la prandra grat èk ton vié papa. Soi-dizan té dap dan nout karo may. Regard talèr, la sézon dé pli la fini. Zépine fine anfléri, la ti di amoin inkièt pa. Si ou inkièt pa, sé bien le sèl répons té néna. Ah ouais. Allez. An atandan, érèzman ti gingn in ti moni. Ti travay shé gro blan, dé ti domi-zourné. Troi pa miral dèrièr, o pa dan fon la kour. Tousa sou pil la bièr, ma vann ali in zour. Kri pa konmsa, mon gaté, ti fé ont amoin. Demoun la pou ékouté partou dan somin. Sé pa ke mi amiz, sa lé pa vré ditou. Diaté sé la kriz, la pou domine anou. Si sé la kriz akoz ti sa pa bèk la klé, arèt pas ton tan rienk donn koudmin kamarad. Di amoin ti préfèr plito kour dèrièr boutèy. amenn arom. Akoz la teni sa dirèk dan bivèt. Alé travay in pé é fé oir toué in om. Oubli pa zot la di amoin sou le salvèr. Soi-dizan té doi plant nout karo mayi. Rogard talèr, la sézon dé pli la fini. Sa tout ma fine an tèr, la not sa mi mèt dan la tèr. La de livèr nora le tan ariv dési toué. Soi-dizan té doi plant nout karo mayi. Mi tann sa pa, mi voi tout bann bati zozèf. Solèy apèn lévé, lévé pou komans tann atoué. Mi domann Bondié kosa mi fout ankor èk in boug konm toué. Di pa moin sa, mon gaté, oui, bien maté. De la suiv ton vié momon, tou lézot la pou kriyé. Di pa moin sa, mon gaté, modèr ton langaz. Kamarad pou ékouté, apré i sa pou kat amoin. Di pa moin sa, mon gaté, oui, bien maté. De la suiv ton vié momon, tou lézot pou san plingné. Di pa moin sa, mon gaté, modèr ton langaz. Moin na touzour léspoir de gingn in klé o noir. Konmsa, konmsa, konmsa. Ankor in kou. Konmsa mèm. Mèrsi. Arsène, koman i lé ? Sa va, lé touzour la. Nou rovien alor ? Oui. Dernié morso. Oui. Le dernié morso avèk se group Feoga. Oui. Hein, 20 an déza, le group Feoga a La Rényon. Oui. Hein ? Oui. Ouais. É néna ankor 20 an ankor pou ariv ziska 40 an. Ben, toultan gingn tenir, hein. Ah, ouais, si ou ariv 40 an, mi sra la, moin. Ah, mé atann, espérons, moin, ben, espérons. Hein, ou rofé in ti interview tou lé dé konmsa dan 20 an. Ouais. Gayar, non ? Ouais, mèm avan, si in zour néna lokazion, sa, on ne sait jamais, sa, la mizik lé touzour la. Ah, de tout fason, avan, sé sir. Voilà. Dan 20 an, nou koné pa. La mizik lé touzour la. La mizik lé touzour la, hein. Pétèt nou réini avèk, na shant dot tit, nou shant rapid, hein, na shant dot tit, pétèt nora dé nouvoté, nou koné pa. Ouais. On ne sait jamais, parske néna, mi vé dir, néna touzour in ti zafèr, lé an projé, mi koné pa koman va pété. Ouais. Ben, ouais, ouais, ouais. Dé projé, parske ou ékri in bonpé, i paré ou ékri pou tout le monde, hein. D'ayèr, la shantèz ke nou la u talèr, koman i apèl, ma oubli domann ali ? Maëva. Maëva, li lé la, Maëva. Maëva, rogard amoin in ti kou la. Hein, nou la oubli di koman i apèl talèr la, Maëva. Ah, lé pa sérié, sa ? Non, lé pa sérié. Eskiz amoin, hein, Maëva, hein. Ben, mé oui, non, eskiz amoin, lé bon, hein. Non, mé moin, abitié kri Vava, donk, sé pou sa ke la, moin la plane in ti pé. Mi koné ou la plane in ti pé. Ouais, ou la di. Nou va fini tout de suite sèt émision la, avèk tout sé morso, kat morso. Nou la u lokazion de fèr avèk nou, nou la rovni, nou la rovni parske lavé in ti insidan, ou koné pa, in ti insidan. Ah, i ariv. Ah, konm in bon patron. I fo in bon patron. Mé manièr, mèm in pé kamion kou. Hein ? Manièr, mèm in pé kamion kou. Mèm kamion pou moin. Lé bon. Ok, Feoga. Oui. Eh, alor, ben oui, nou antann parl de ou, nou antann parl de mizik. Oui, oui. Nou antann parl de bann morso ke ou ékri é ke ou sa ankor ékri ankor. Nou antann di ke ou sra la ankor pandan 20 an, é ke nou sra ankor la, nou osi, pandan 20 an pou akèy aou isi shé nou. Mé atann, la shans alé pli loin ke nou pé. Voilà, exactement, exactement, exactement. Hein, touzour du séga mèm, oubien, ma la vi le dernié morso ke sa fé pou nou la, la. Oui. Sé pa in séga, sa. Ou la ramas amoin mantèr. Hein, atann, ma domann in ti kou, Vava, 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 Vava. Oui. Hein, li ramas anou mantèr, ta la. Ouais. Parske li la di anou konmsa ke li sa fé in rock. É donk, sé pou sa, konm ou gingn pa shant rock, hein, rock. Oui, rock. Ouais. Donk, ou la bèl shemin, ou la parti, hein. É apré, sété pa in rock ke li la fé. Non, té in reggae. Ben, atann, ma alé voir ali, moin. Alor, konmsa, mé poukosa ou di Vava sé in rock ? Hein ? Poukosa ou di in rock ? Moin la di l'Europe. Li la tronpé, le tit de morso, sé l'Europe. L'Europe. Non, mé de, ouais. Kan ou la di l'Europe, la, ma té kalkil, sé in rock. In rock, non. Alor, konm i voi, Vava, mi di konmsa. Zamé nou gingn pa fé sa. Anfin, on di pa zamé, mé non. Lé pa dan nout répèrtoir pou linstan. Dakor. É l'Europe, sé koi sa ? L'Europe, sé in morso ke moin la fé, ke dopi l'Europe la rantré, parèy. É moin la di sak mi pans, sak moin la vi, sak moin la, anfin, la manièr ki tourn alor, parèy, la vi la bonpé shanzé, na dé trik, bon, na dé trik, dé gars, lé bon, na dé trik, lé pa bon, mé moin, na bonpé de shoz ke la, Ki la boulvèrs in pé, alor. Ah, hein. Ah ouais. Konm, donk, léro, sé pa tro out zafèr, sa, non ? Non, non. Ou yèm pa tro léro, ou préfèr le fran ? Le fran, té myé. Le fran, mi té gingn, mi travay, le fran, mi té gingn mèt in afèr de koté, léro, toultan, moin lé oki. Sa i di. Lé pa rienk aou, nou tout parèy. Toultan, moin lé oki. Mé nou oblizé, nou viv avèk, hein. Toultan, nou doi, ben. Hein, lé bon, bien la ? Léro lé pa bon, sa, non ? Léro, ben, pou moin, la, i di lé pa bon. Mé pou moin, pèrsonèlman, la, té, nou gingn pi rotourn le fran, parske nou ariv dan in mond ke la an éro. Bon, nou na déza 20 an kan mèm, hein. Nou na déza 20 an, 22 an, hein. Sra difisil rotourn dedan. Rotourné gingn pi, mé o bout di kont, vo myé nou... Shanz in morso dési, gingn. Oui, mé vo myé nou té ankor nou... Atansion, de pin té vann 1 fran, mèm si ou atann le fran, la, li sra 6 fran mèm, hein. Oui, la pi bo desann, la pi bo desann, ankor, ben ouais, 1 fran égal 1 éro. Mintnan, voilà, 1 éro 50. É donk, ou la ékri in morso dési ? Ouais, moin la ékri in morso dési. Ou la ékri in morso dési. Ouais, parske moin la vi dépi, bon, sé sak la pasé, moin la vi té pa dan, bon, ou pé rien fèr, fo, konm di moin, fo sibi. Ouais. Ah bon ? Ouais. Sé ke lé rish, lé rish, sé ke i sibi, i sibi. Lé bon. Kan i kri viv intèl, viv intèl, ou kri viv intèl, intèl, li viv li, mé sé ou ki sibi. Ah. É ali, li viv, li sa vèy a lavan. De tout fason, konm moin la di dan le morso, in ti i vol in zèf, li sa dor o kasho. In gro i vol in bèf déviaman, de isi, de laba, le soir, li dor o sho. Ah. La poin kasho pou li. Li lé o sho, li dor o sho. Li lé o sho, li. Dakor. Mé anou, nou la sibi touzour. Lé bon, alor, ah. Bernard, kosa i vé dir ? Ah, moin, mi préfèr Lorop, moin, parske gingn alé dan tout péi. Ah, ou sort an Espagne, lé vré, normal. Mi préfèr Lorop, moin, parske Lorop, la, i aport bonpé èd La Rényon, mé apré, nou koné pa kosa banna i fé. Ouais. Mé Lorop, i aport in, i donn in bonpé, li. Mé apré, nou koné pa kosa i fé ansanm. Kan i donn la, sé pa nou ki gingn, hein. Hein. Sé lé gro. Sé lé gro ki gingn. É anou, nou gingn koi, nou gingn rienk, ah, lé mièt. Ou oi koman i tourn. Hein. Déza, apèn si ou gingn, kan ou antann néna in moné i vèrs pou planté, apré isi, banna i gingn sa, sa. Hein. Ou antann, kan i pé donn lo boug la pi. Ah, dakor. É sa, ouais, boug la, atèr la, avèk moin la. É koman i lé ? Lé la, ou mèm. Hein, ah, ou fé piano ? I éséy. Oui, sa, i fé piano dan se group Feuga, la. Hein ? Ben, mi donn banna in ti koudmin. Ah, ou donn in ti koudmin, mé ou donn in dé koud doi plito, non ? Ouais. Parske ou donn out doi si lo piano. Na lontan ? Ouais, mi té zoué avèk Sens Unique avan, dan lé O de l'Ouest. Mé mintnan, moin, Sin-Dni, mi zoué in pé variété. Ah bon, hein ? É avèk lo group Feuga, dopi konbien d'tan sa ? Ben, Feuga, la, ma ni dali in ti koudmin pou fé Kanal Austral. Ah, dakor, alor. Ben, lé bon, alor. Ok. Té gayar ? Ah oui, promié foi mi vien la, lakèy lé inpékab, trankil. Hein, dakor. Alor, mé ouais, nout moun, voilà. Sa, ouais, nout moun. Mé koman i lé ? Ben, lé la. Lé la. Ah, ou fé koi, ou, dan lo group Feuga ? Ben, moin, mi fé klavié, ben, mi vien aparèt dan lo group. Akoz ou vien aparèt dan lo group konmsa ? Ben, na 2 semèn apépré. Akoz la apèl aou konmsa o dernié moman ? Oui, dernié moman, ben. Avan sa, ou té zoué ? Mé moin, sé in mizisien group Zamévi. Zamévi ? Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou fé in ti koukou kan ou va trouv ali ? Oui, kan ma trouv ali, ma fé in ti koukou, mi di. Lé bon, di ali vien la proshèn foi, ma bezoin oir ali in kou, fo vien shant in ti pé avèk nou, hein. Ben, ma pas lo mésaz. Lé bon. Ben, koman sa, nou té pran zoué klavié. Hein. Donn in ti koudmin. Ah, dakor, alor. Mizisien lé konmsa. Mizisien konmsa, sa. Ouais, mizisien, sa, la, sa, sé la bon kèr, sa, ou koné. Mizisien la bon kèr. Ah, i fo, i fo. Ouais. Sé konmsa nou travèrs. Hein, lé bon, alor, konmsa, sa, ouais, in ti kou Arsène. Arsène, mi arvien oir aou, hein, zis pou ke nou fini sèt émision, hein, la, pou nou di orevoir tout lo moun, hein, ke nou sort konmsa, nou va artrouv aou bientô, non, parske la, Covid la fini, la, i sort la mintnan, la, hein. Ouais. La, i gingn alé in ti pé partou, fé dé prestasion partou, la, non ? La, i fo éséy, ah, ben, i fo éséy rant dedan, ben, dan la dans. Ouais, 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 hein, hein. Ouais, ouais. Hein, é koman i fé pou zoinn azot, si néna in moun i vé zoinn azot, la ? Ben, mon numéro, c'est le 06 92 68 01 98. Eh bon, alor. Di azot, Covid la fini. Covid la fini. Si zot la bezoin amoin, mi pé èt pou in soiré, mi sé pa moin, d'anivèrsèr, ninport mariaz, ninport koi, ben, nou lé lib de ni zoué in pé. Lé bon. Dakor, alor. Mèrsi bien, alor. Alé. Nou fini sèt émision Parole d'artiste la, avèk in morso i apèl L'Europe. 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 É pa le rock, hein. Non, l'Europe, l'Europe. Non, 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 parske papa, la, le pays étranger. Sé le rock. Le pays étranger. Pays étranger, lé bon. Ok, mèrsi bien. Zot i di nou lé pi fransé, nou lé étranzé. Asé, ou don. Partou sa ou pas. É ou sa fé in papié, èske ou na la norm éropéèn, isi, laba, ben, i parl pi fransé. Ah, lé bon, ouais, ouais. I parl pi, i parl pi fransé. Lé maléré kan mèm, hein. Ouais. Oh la la. Kan i parl pi fransé, i kont pi kréol. Hein. Parl pi La Rényon. Bon, sé lé léjislativ la, i vien fini la, la. Ouais. É donk, nou pans ke banna va gingn fé kékshoz pou nou, alor. Espérons. Espérons. Espérons, ouais. Si Bondié na pitié. Ouais. Konmsa i di. É É sa i klèr nout shomin. Voilà, lé bon. Ouais. Mèrsi bien. Alé, bin, Arsène Gallet. Mi remèrsi aou bien d'avoir invit amoin isi. Ouais. Pou lé ti prestasion, d'akèy amoin bien konm ou lé. Ouais. Bin, gran mèrsi aou, mi bat la min. De tout fason, ou koné Arsène, ou lé la, ouais, ou lé la bienvenu isi, hein. Oui. Kan ou apèl. Moin touzour koni. Hein ? Ouais. Kout, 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 ou va trouv in moiyin. Ouais, ou va trouv in moiyin. Mé bon, ouais. Ok, si mé na in tèl i gingn pa, moin na dot tèl, moin, bin, solman. Ou na dot tèl. Nou gingn aranz anou ant nou. Lé bon, la, bon. Nou lé solidèr ant, bon. É la proshèn foi, oubli pa, tèl mi. Anfin, tèl amoin, koi. Tèl amoin, ouais, ouais, inkièt pa. Apèl amoin, an anglé. Inkièt pa. Mèrsi bien. Ouais. Nou retrouv. Alé, bin, nou retrouv. Alé, à bientôt. Ciao. À bientôt, zot tout. Alé, bientôt, Bernard, bientôt tout le monde. À bientôt. Nou retrouv proshèn foi. Ok. Lé bon. Alé. Peace and love. Bisous la famille. Pop la débarké, tout la sofistiké. Désann dési dosou, épi ramas in ti kat sou. Partou i domann amoin la loi éropéin. Nou té apèn fransé, pé zordi ki nou lé. Gramoun lontan té i pèz lo pous pou signé. Zordi èk internet, gramoun i dékonèt. L'Europe, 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 l'Europe. Kan la di bèf i vol, i falé pa kréol. Té i lèv lo doi, kabri bèf i vol pa. Zordi nou lé bézé pou manzé konzélé. Pi lo doi manz la kour, sipèrmarshé nou kour. In afèr mi romark, lontan koson dan noir. Défoi té gingn la gout, zordi sé nou ki gout. L'Europe, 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 l'Europe. Avan té manz tang, demoun té rir anou. Zordi si ou vé manz tang, mé ou gard dan in trou. Parske l'Europe lé la, la mèt son loi partou. Parske l'Europe lé la pou mèt la dan nout kou. In ti i vol in zèf, li sa dor o kasho. In gro i vol in bèf, lo soir li dor o sho. L'Europe, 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 l'Europe. De la batay pou gingn pran la plas prézidan. De la gingn lo pouvoir, mé kèl idé moudra. Alé ravaz lo gèp dan in péi lo pèp. Pou dé ti éro d'plis, té la pa pans lo risk. Tout fèstivité astèr lé anilé. É sé de mèm lotèr si astèr nou arèt atèr. Ti ti viv éré, lo pèp lé an danzé. Yèr lavé larmoni, zordi la zizani. Lo zour zéléksion, viv intèl, viv intèl. Sa fé ke li, li viv é sé nou ki sibi. L'Europe la débarké, kèl nasionalité ? Ke nou néna vréman, nou